have to be in the house of the Lord, right? Amen. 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 You can turn to the person next to you or sitting behind you, in front of you, and say, Happy Easter. And God is good. God loves you all the time. Right? Okay. Ele suafa manu malo tato faola mato fatalo fatu. O lato o malanga mai lunga le awala le tau mai ia vatu ele au fatalo fa pe atau mai. Fatalo fatu foi tina matama ma tuor tato e kalisia wali lava mai sauminga o no ma il tino. Ia fa pe fo no fa felo ia tu ia tato wo ma ainga o lo mai mo mai lunga o penga ta failangi. Malia e seta ia o tu malava. Whātaita māo mātou o mai ni tai au mo mātou loto o tumul whātai. Mātou poto e siato o mātou leo e ala i inga matalotalonga. E meiseo le awa noa mātou te saili ai i lau wafio. Le upo le alau ngaina e lau ona le nei tai au i alu ma le mana. Maua ni anganga o ale fe au mangalwe ngā le atua. Ia whai fo i mo tātou ta iala. Le nei vai aso. Fōu le a tātou amatalia. Pesa tāwita le whai salamo. Na ofia fia ina ua la tau whai mai i a te au. Tātou te o le whale o le alii. Ia o mātou pesa na ua ni tai au. Tati ma pese i ona vi inga si i o lima i le atua siva mai. Whale anganga ma ala langa i ia oe. Fatima pese i ona miinga, sisi i o lima, i le atua. Siva mai whaalenganga, maalalanga, mi i oe. Fatima pese i ona miinga, sisi i o lima, i le atua. Siva mai whaalenganga, maalalanga, i oe. Sing, rejoice and clap your hands to the Lord our God, He reigns forever. Sing, rejoice and clap your hands to the Lord our God, He reigns forever. Let us sing this song of praises. Let us stand and sing together. Let us sing this song of praises. Let us stand and sing together. Rejoice, rejoice, rejoice. He reigns forever. Rejoice, rejoice, rejoice. He reigns forever. Rejoice. Rejoice, rejoice, He reigns forever. Rejoice, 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 He reigns forever. Fatima pese i ona miinga, sisi i o lima, i le atua. Siva mai whaalenganga, maalalanga, i oe. Sing, rejoice and clap your hands to the Lord our God, He reigns forever. Sing, rejoice and clap your hands to the Lord our God, He reigns forever. Let us sing this song of praises. Let us stand and sing together. Let us sing this song of praises. Let us stand and sing together. Rejoice, rejoice, rejoice.
He reigns forever. Rejoice, rejoice, rejoice. He reigns forever. Rejoice, rejoice, rejoice. He reigns forever. Rejoice, rejoice, rejoice. He reigns forevermore. He reigns forevermore. He reigns forevermore. He reigns forevermore. Jesus, you're here, covenant Lord and Redeemer. I surrender my heart. You have set me apart to worship you. In your presence I am complete as I worship at your feet. You are holy, holy, holy is the Jesus, you're here, covenant Lord and Redeemer. I surrender my heart. You have set me apart to worship you. Your presence I am complete as I worship at your feet. You are holy, holy, holy is the Telamona lo fata sima lo ne lo so e fasa o so ai o bibi. Lo pa imaye a totoa la uvinga la ufa fetai e pa ia va io le atua. So telamona lo fata sima ileli lo une lo toa
sauloso ai o Fili Olo pa imaye a totoa La uvinga la ufafetai E paia paia oe Lea tua You are holy, holy, holy is the Lord. Epaia, paia oe, lea tua. Oyo le olii Oyo le olii Ua toe tu na ye uosi Oyo le olii Eto atutuli o tuli wae uma matau tau e lau whaina o Yesu Keriso o ia ole ali He is Lord. He is Lord. He is our Lord. He has risen from the dead, and He is Lord. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. Tapu inga i le tua. O maia i a tātou alalanga fia i le lii. I tātou alalanga i le papa o lo tātou wola tanga. Tato atu la luma malilina. Ia tato ala langa ia seia i pesu. A o le lii o le tua sili lea. I tupu te le lava o ia. Sili le tua o na lava. Le a tātou tutalu. Let us pray. Ana iai lava se isi atua le ali ie. Se manu ona fata faita blanga e abe iai la mātou wha atu we i le nei tai au. Luki moni lava e le isi atua e sili malawo fio. Whaali manino mailo walo i Yesu Keriso. Tufu i mafio i le langi i le nei aso o mātou whamana tuina. O tō mailo nā nganga pa ia e fotuina tapo inga le au whatutua. O nālo mātou manao i le nei tai au. Fio mai a nganga pa ia e baptisoina o mātou mauri te totasi. Mātou te avatu i le tauranga e pa ia mamalia i lau fio.
We gathered here today, this Easter Sunday, to remembrance of your resurrection from the tomb. But it's also a reminder for all of us that Christ is risen, and we can participate in that resurrection through faith and belief. Would you help us do likewise? In your mighty name we pray. Amen. Tato amata lenei sounding when the president ina tato in the special choir. Sa ufafta.
Then they got the noise. The talofa to oile. The mamalu saninga. The tato. Kalesia pe masinyai le fiona te fono malanga lau. The talofa to fo ila ofenga luenga nei. So to ina lo tato fatasi pea. Non funtua e foi ila ofenga luenga isunga a o na tato funtua. Talofa tu fo ina tato wo mai masani ma o me mai am friend tato fo e seta fatasi ni to san dua felus fa ya Misi fo ia the same to akono man maftanga tina. I'd also like to extend a warm welcome to our friends and family who are joining us here perhaps for the first time under the tent, but on other devices as well and different platforms, either live or later on. I remember early on in my career when I was visiting Colorado Springs, and I was looking for a place to worship on that Sunday. And I just found an African American community right next door to the hotel where I was staying. And I remember going there, and I felt a sense of otherness because it was mostly a black congregation. But there was a time in the service when the pastor said, "Offer the peace of Christ to one another," and I got mobbed by a group of African American person that were total strangers that came up to me and hugged me. And I still remember what one of the ladies said. She said, "I am so glad you are here." And to a young pastor from an island, that is huge. And that was perhaps about 30 years ago, but it has sustained me over the years. And I just pray that your presence here is appreciated by the community and the church, so that way you will always matter. And you do matter. And for that, welcome one, welcome all. Let us pray. E ma eo le tūlanga ese o le nei tae ao le li ie. I le pā mai o whaititili ma le lolo wā o le nei aso. Wa lua nei tolu aso o timu le nei tu o le lalolangi. O susulo mātou whale tāpuai. Wa malulu le nei tae ao. A le lotu mai o lo nuu malau e kalesia. Wa ia I mātou wai le nei mautinoa. E te le tu lafo ina I mātou. Le hafo I lava le lolo wā o le aso, ma le timu ia o le lau le ele. O le hafo I le pā mai o whaititili, ma lo mātou le mautinoa I le mea te tau ina whai. O le iai o lau whanau I lo whale tāpua I le nei tae ao. I la loifo le nei whale ie. O mātou I loa ai o lo soifua la o fio. O le avea vai vainga o le tangata e whaima mea e whaasolo nofo ai. E o la māsalo salo ai. Ma umi e pea o lo nofo. I lona tūlanga vai. A o mātou o mai I lo whale tāpua I e whamanatu le toe tū manu mālolo walo o Yesu Keriso I tunga mau. Lea o mātou mālolosi ai. Ma whamausali nai fo I le nei whatuatua ma le mautinoa o lo mātou tau ma whai I ai. O lo soi fua la o fio. Mai te whina ngalo alofa I le tangata. O mātou manatua ina I le nganga whaaftai. Le usu watu o tina I le tunga mau I le nei aso luafe tau sanga taluai.
Le whainga lava o lātou me māsani o na whai pe a mai a le sapati. O ni fi au ele ima whai o na whai le lava yaso, le wa amata fau le neva yaso. Le wa manatu ai Maria le Makatala, Maria le tina Jacopo, ma Maria Salome. Sikto e o ane lava i le tunga mau. O anga luenga ane ele I whai o na whai, na tope fo i na whai o na e tua I le sapati. Le wa manao nei e whaau au. Le wa manao nei se ia tau lava la lātou tausi I le li. E ala I le uina o lo na tino I mea mangona. E panga lea o le winga lava o le tangata. E pupole ma masalo salo. O lātou manatua le maatele sa tuu le ngutu o le tunga mau. O na lātou savali vali masalo salo ai lava lea I le tunga mau. Fe musua I po oai o le ana fuli e seina le maa. Po ai se tau le lea malosi po se ta maloa. E mawhai o na lātou fe awina. Ina ia fe soso ani mai e fuli ese le maa mai le ngutu li tunga mau. Ia ufa fie ina o lātou loto. O te afo ilo mātou lo lātou māsalo salo ina ua vaai atu. Ua uma o na whaia le nā ngā ruenga whita. O atu ai I lātou ma ua mori mawina le tau le lea o lo nofo I le tūtau matau o le tunga mau. Ma lana wha mawhana whana I tina aua tau te mātata. Aua tau te whewhewhe. Aua tau te whememea. Aua ua tau sa Ilia Yesu le Nasareta na whaasata o ina. Ua leo I nei o ia. Ua tū. E mua atu o ia ia te o tau I Kalileia. Le melea I o tau atu matau atu I o na so o whapea pete. Ua tau tū leli. Whapenafo I le nei tai ao leli ie. O mātou lotu mai ma o mātou māsal salonga. O meise le tu pāo tina. O I o la te wina le whalesa. Pe o la tātou microphones. Pe susu o tātou na fua. Ale a ua mailo nu malau e kalesia whatutua. Le o mātou tau mai I nei lau ele pa ia. O na mātou langona I leo le nei upumoni. Te le tu lafo ina I mātou. E te le I tu lafo ina I mātou. O whea fo I le māsalo salo ma le mautino le tangata I le lava yaso. Le o te whawhangu mai ma whamanatu mai e le tala le leie Yesu Keriso. E te le tu una I mātou. Me leo la mātou whaafutai I a te oe le whaaititia. Ina ngata I a te oe le atua le tamā. A oe le atua le alo. Ia meise fo I le atua le anganga pa ia. Lo o musuina o mātou langona ta ito tasi. A o mātou wola masoifua I le neila lo langi le atu mau. Le mātou tatalo le li ie. Ia ngā mātou sauni ngā whai. Tāpua inga osi. O mātou tāulanga pese ma tāulanga tupe. Meise leo fo I nātua I mātou lava I lawo fio I awala ese. Le whalau te le ina ai le tala le leia lawo fio. Le ngata I o mātou ainga. I o mātou loto taito tasi. Ai meise fo I le mori maua lau e kalesia Kirisiano I le rangi au au. A leila se upu I o mātou ngutu whaauta ua lon e si la fia ma mai o mātou mana tunatunga. Tasi la mātou whanau manu I a te oe le li ie le nei tai ao o le nei. Ne e yaiso mātou wa ngā mo oe malo fina ngalo.
Whamanatu mai le maliu o lo walo i Yesu Keriso ele o te umi fo i o mātou taimi. Paualo mātou manao i le nei tai ao. Ne e whaonga ina o mātou tangata onga vale. E whalau te le ina ailo fina ngalo e le ngata i le nei vai aso. Taimi o tutoe o le soifua ma le ola. A iei se anga le lei e mawhaiona iai le lalolangi ona ua mātou wanga le lei. A iei se ola whamangalo i le lalolangi i le nei vai aso ona ua mātou mawhai ona whamangalo i nisi. A iei fu i se lofa. E mei se le lofa i fili ma i lātou o lo oita mai i ai mātou i le nei lalolangi. Ona ua mātou whaapeina ona whaia. Mele ale ali i e nā atu i lumo o lawa fio mātou fuafuanga uma. O mātou mana o te ito tasi. Ina ia whaonga ina e lawa fio e whalau te le ina ai le tala le lei. Mātou mantua o mātou atunugu o Samoa na lua. Le ngata o upufai a malo. Whapefo i lau e kalesia wātia e tangata whatutua i o mātou lau ele ele. E fo ua maota tau ave mai le atunuu ma ua tau tele i nei Amerika. O la mātou tatalo leli i e whapeina o ne e mawina. Tangata Samoa. Ma ia mau pealo lātou whatutua i a te oe. E ese a mātou tāpua inga whatutuanga. Ese fo ia mātou keni. A le nei mautinoa o ia i mātou leli i e. E pule lao ao lao fio i le lolangi ma mea uma na whaia. Na e whaali mautinoa mai fo i lo walo o Yesu Keriso. Le ua whao e pa ia o sio mātou o tunuu la titi. Lo mātou tatalo leli i e o e te whaamaina. So se mea o lo o iai tupulanga. Ma tama whanau o Samoa i le lalolangi au au. Ia mātou wō lava ma le fina ngalo o lao fio. Ave ia mātou tū manga i whanua. Le whaaloalo. Le Faiai le lei. Le tausi whiangaina. Le saili mālo. Le whatuatua i a te oe. Le tofu maua uma i lao whanau. Nā whamanuianga uma. Ne e tuku i le tangata ma o mātou tangata i le amatanga. Ne e tuku ai maola lo finangalo i so se mea o iei tama whanau o Samoa. Mātou manitueina whakitoa fo i alo ma whanau o Samoa. O fo ina atu ro lātou soifua ma le ola mo vaenga au le malo. Le mātou tatalo leli i e vaveo o mai le aso. Faiai lo finangalo. Ia i tū o le lalolangi. E leo mawhai ana nofo fi le mua ai le tangata. Le mua ai le awanoa e sui ai ne tau. I me whinga ruenga e ngalue e ina ai le lau ele ele. A maise le tamao a inga o lau fio mo le lalolangi au au. Whamanuia la mātou e kalesia i nei. O whainga ruenga i ta māma tina mātua se i o lava i whanau laiti. Ma i e whaonga ina lo mātou tu o ngāo ngāo. E ipu ma wa ailo whina ngalo i le nei tu o le laulangi. We thank you, God, for this opportunity to gather. It's Easter Sunday. It's a reminder that you have swallowed up death forever, such that it no longer pierces us. Let this Sunday be a reminder of our presence in the world as it pertains to the rest of creation, that we were created in your image, unlike other creatures. That when you created us, you said it was good. It was very good. When you were creating others, other creations,
you said it was good. And when you created man in your image, man and woman, you said it was very good. This Easter celebration that we're about this morning, it's an affirmation of that creation from the very beginning. And if we have but one request, it is this: that we learn to discern the difference between our humanness and the divine. That we learn to know this truth, that we are only here but for a very short period of time, and that you have been here and will continue to be long after we are gone. If we have one request, it is this: to be able to discern our consumerative desires versus your universal desire. It is to be able to discern that we are one brick in the wall that you are building for us in eternity. If we have but one request, it is this: to allow us to discern the difference between humanness and divine. And when we look at the story of Easter, it was when divinity manifested itself in the humanness of the human person, lived just like we are living, confined to time and space, subjected to all the rules that humanity has been able to come up with. He was chastised, he was bruised, he was spit upon, and eventually he was crucified on Friday. But you didn't allow that to diminish his flame, but you resurrected Christ from the dead this morning. And that gave us hope. It defeated death forever. And it's a reminder that through faith and belief, that we too can participate in that victory. That is our one request, Father, that as we pay attention to what's going on in the world, that we're not consumeratively attracted to those, but we're given another possibility that there is a wall that's being built that extends long after we are gone and long after our parents have left. It's the juxtaposition of those two extremes, let's say, and our ability to be in that tension without loss that gives meaning to this particular Sunday, Easter Sunday, around the world. And as we come to you in all of our humanness, vulnerable to your persuasions, that we are able to be there without loss. Give us that peace that passes all understanding, so that we're able to discern your will amongst ours. Nāla mātou te talo leli e. Nā tu I lumo lawo fio I le nganga whaafutai I a te oe. No e te pena ina le nei whaolatanga tele. A o mātou wanga salapea. O le o whaamoe I so mātou ana I au tu la whono. Although o lo fina ngalo le nā. O le o whaamoe fo I so mātou wamio tonu. A
whaalangolago I lo mātou talia, ma le whaatutua, ma talitonu I a te oe. Le taulanga na e saunia I lo walo o Iesu Keriso. O la mātou tatalo le ali ie. Ia ngāle nei sauninga e whaatupula ia I lo mātou whaatutua. Whaaloto te teleina ai I mātou. O wale sabalinga lo nuku malau e kalesia le neva yasu. Nā te talo ma leo lenga whaitele. Tasi e ma te talo lilo a le tangata lava ia te te tasi. O mātou wofo ina atu I lumo o la wofio I le neitai ao. Se e tali mai e tusa malo walo whatunoa. Le suafa Iesu Keriso lo mātou li I man whaola. Ua ole ma wala aua tuai. Amen. Tātou whaawau le nei tāpo inga I pese o sa mea au whi pese. Lo ua li Iesu.
po nā taulanga e mawhai o na ofo I nā atu e le tangata mo la o fio. Nei se pe apale whengai ma le taulanga tutasi na e saunia I lo walo o Yesu Kiriso. Ala mātou tatalo leli I te lia mai a whatasi mo mātou loto. We may see this as a transaction in time and space, but let it also be a reminder. It's a covenant. It's a relationship being built. It was built by our ancestors. We're building it during our time so that it may grow till eternity. Would you receive our offering this morning, Lord? In your name we pray. Amen. Le fionga le toa a tātou whaita wina. Te whangali a mā rekord ta opus fuluono. Tātou whaitau whela whawhai le whaupumo mua e whapau mai whaupu valu. Our scripture this morning is taken from the book of Mark, chapter 16. We'll be reading responsively in Samoan verses 1 to 8 while you follow along in your bulletins and reading devices. O mawai le sapati, o na whaatau le Maria le makatala ma Maria le tinao Iakopo ma Salome, o mea manongi, ne ilato o atu e whao wai I a te ia. Na whtauta talai fo I latou o whapeane. Pai ese na te furi eseina le maa mo I tātou I le ngutu o le tunga mau. O luatu I latou I le tunga mau. Na latou I loa leo le tau le o nofo I le tūtau matau. O ofu o ia I le ofu pa e tātapu vai. O na latou mata ta ua I lea. O whai atu o ie a te latou. A ua tōtu mata. O lo o tō sahi nia Jesu le Nazareta o le na whasata roina. Ua tu o ia. E leo I nei. I nā mata mata ia le mea na latou tui nā I o ia. I o tō o atu. Nā ta watu I ona so o ato ma Peteru. O momo atu o ia I a te o tō I Galileia. Tō te loai o ia I lea mea. Whapeo na whetalaia tuai o ia I a te o tō. Na tō wape o atu I lea I wako. Na soso la ese I tu mara. Na ofo I lato I le matete. Na le ofo te le lava. Na lato le whai atu o I se upu te tasi. Ia te le maile tua e ala le tātou whetau ma whaana mo longo I upuana a fionga pa ia. Ua maua foi I lātou I linga tete ma le ofo te le lava. E o le ngona nāna maua ai ia tina I le eseta mua mua. Na tete to ofo. Peo ni mea e lua e le te tawana tupu whatasi. U whatau sinui le tete, matau, fefe, le ofo. Awe, amazement. So peo le winga le nao le nei aso. Ta ua le eseta. O se mea e whatau sunui ai. I langona se lua e pese I ele te tau ona tu whatasi. Si tanga I fo I whatoa umalawa I le aso sa o mawai o na ala langa le motu tangata. O sana I le alo o tabita
Ia manuia le fio mai le suafo le li. Ia e o I las falele fa mai fasatauro I ate ia. Fasatauro I ate ia. Tangata ia e tasi na ave la lato fa atu e I le li. Lea ua toi sui nei la lato pese I las falele. Pese I o le winga le nao o no foanga e sa ili ia I tatou le tua malona finangalo. Tatou te le maua I se file mu. Tatou te le maua fo I se vevesi, na ale vevesi. Le mea lo whatau sunu I le file mu ma le vevesi. O I nā tatou te loa ai le tua. Le mea whatau sunu I ai le malosi o le tangata, tua o I le tangata ma le malosi o le tua, pe I nā tātou te loa ai mea ia. E le manatu a mawhai ona whaatufungaina I tātou I whaatufunganga le nā. A iei mea fuaanga e te tauena tātou fia, ia tātou fia malo tātou mautinoa, e tua le fia I le whanoanoa. A ia fwoi ni mea tutupu I soifua ma le ola e whanoanoa lo loto ai le tangata. Ia tātou whanoanoa lava malo tātou mautinoa, e ia le teimi e fia ai. E lau tua le whanoanoa I le fia. E pese I o le whaatau la inga o mea nā e lua e pese I e whete e nai. O le whaatau sunu I o mea nā lua. E tātou te loa ai le finangalo le tua. Popole nai tina, po ia le sea le maka. Ia atu o mana besi. Pole foi nai tina ia lato me manongi esa ave uai le tino le lii ai watu o le se tino o ese mai foi nai tina o leo la ao e tau le tala ia peteru masoo ia watili ena whatau sunu I langona lava nā la whapewhea ona tali tonu wina se tala e avatu e lātou e leo ieni moli mau anita maa. Pe whapewhea ona tali tonu wina sa lātou upu. Pe ona mafoanga na e te tau ana tātou malosi tātou te ane I no foanga nei e le mautinoa. No foanga ele mwhai ona tātou whamantalaina se whanganāua tātou miai. Pei o le mea le nā leo lo tau tuli le nei e seta. O le upu e fai mamatua I le nei tae ao, le isai e lua sifuru lima al whaupo e valu. E whapeala na whaita wina, e wha umatia e ia le oti e whavavau. He will swallow up death forever. Le upu leo wa mafofo wina e whai matatu matua, le upu isai a le perfeta. Fitu se lautau sanga, na ola ai Isaia. Ma oto le upu lea a o lei a fio mai le Mesia. Fe mai ia Isaia e o mai le teimi e fio mai e le Mesia. O ia le nā le ana faa umatia le oti. Ia fitu se lau mo tupu tau sanga fato a whanau le li. Le winga o le tala o le tapena ina e le atua o le wha o le tanga. Na tapena mai ana mua na mua lava.
E muli nei ona tu tu le li. E valu se lau tau sanga mo mua na valo ia ai e profeta Isaia le mea la whaia. So le winga o le manatu o le whailaunga. O le eseta i a tātou le luas futasi se ne tui. O le whaau o wina le nā o le ngā luenga la vea i le tua mailawa i le amatanga. Na oto e Isaia le nei upu. O whai mā tātou matua e wha umatia e le Mesia le oti e whakavau. Mā tātou nofo mo mawhawhau e paua lea o le mea e le teleni tala e whai iai. O le oti. E oti lo lava le tangata, e le to e iaia se isi me sili atu nei lo le nā. Ala na tangi le tamaititi o na fia ai ina nei te iwoti. E ala o na ave le mesili o na nei te iwa māmasangia e sili epe ana oti. E ala o na whai mea tātou te whaia ina nei te iwalaina tātou whamatalanga. E sili e iala pe aoti. O le winga o le tala, o le oti e peise i o se maa te lelea e le umawhai o na fō ia e le tangata, talu mai lava i le amatanga. Fitu se lautou sanga o le iawhio mai le li i whamai i seia. I se rā e lue i eile teimi e tupu mai ai le Mesia. E sawa i le whaaola. Na te whaumatia le oti. Whaabavau. Le oto iei se tui o le maliu. E le oto iei fu i se malosi o le tunga mau. Ia me nofo le whanaunga Israelu. Valu se lautou sanga whato a whanau le tama lea. Lena valo ia e Isaia. Whamai e lona ua le malo. Ina sau whela i o le li o tātou maua tala. Le whatuatua mai i a te a ue uilawa i na oti ai ola pēr. Whatu e le li i la salo. Na i ulawa i na toi whatu e ia o ia lava i le nei aso. Na whiaurawa le tasi. Wa le o toe manu malo le oti i a i tātou. Wa le o toe eise tui. Ui langa lai na oti le tangata leanga o le tangata e te taua na oti. Wa le o toe iai se tui o le oti. So e pei o le whiau le nā o le eseta. Uafe tausanga na whaabae e kalesia i nei tomo whai e utu le upumoni lea. Lima se lau tausanga taruai na to tilo tilo fo iai te itai o le kalesia ma whamai. Ia se i wha temo kalasi ina ia le utuina o le tala le leia Jesu Keriso i tangata tai tō tasi. Le tupu mai ei o tātou utu aina. Ia elo manatu le wholo toe wala au le tua i o tātou tupu lama. Se i toe whafola le whala. Se i toe toso le sā i ngā dai. Se i o tātou sa ili. Lea e se whaali mai e le tua ia i tātou i o tātou whautupu lama. Ai se a. O ape mo i lava le o te tū manu malo ke viso a la tātou mate tuina o tū maanga tangata o lo whaianga i le maliu le oti. A tātou whalongolongo atu i a venga o amo e pa i o aina. Pe a whea i le malanga a le maliu le oti o na tātou i loa i lea o lo o iai pea le tui. O lo o manu malo pea le oti. Ai meise manatu nā whapena e sili ai pe oti.
Ia le vesea I fo I le tu tele o tupulanga talavou o le tatu o tunu. Ua sa lava I latou le nā. Ele ona ole le fefe le oti. Ai ona ua le ai se isi mafuanga e alai ona ola. Pe o tosi nā o la tātou tupulanga, la tātou vaitau, ma tātou lua se futasi senturi. O lo whiangai nei ma tātou. Easter is let's say it's our Super Bowl in the Christian faith. Everything marks towards Easter. And as I mentioned, it was predicted by Isaiah 800 years before Christ. And Christ was born 2,000 years ago and manifested this whole notion that death does not have the final say. And that we have victory over death forever. And that was 2,000 years ago. And then about 500 years ago, we revisited that and we said, it's not enough to say that death has been swallowed up. But we need to also say that life is more important than death. And so 500 years ago, it was democratized, let's say, and that everyone has this ability to access the gospel of God in your own terms. The democratization of the manifestation of Christ in our lives. But now in the 21st century, I think we have a moral obligation to revisit this idea that has formed an important part of our canon. Because you see, everyone dies, but not everyone gets to live. And I think if there is a message for us this morning and for all of us moving forward is that we should not emphasize death because death has been swallowed up by Christ forever. But we should focus on life. We should focus on that which generates possibility. What's nextness? We should focus on an open future. Pe o le whiaule nā mō I tātou I le nei, na yaso whapito o le eseta. O le oto yeise tui o le oti. Le ngata I le oti o le tino a o nei e pese I e whaoti ina o tātou langona. A yeise whatufunga. Mō le nei e seta o le nei tausanga lua a whenua se fifa. Si o tātou ni lifa I le ola. Si o tātou sa ili po le a leisi me e whai. Tātou I loa le tala na whaitau wina. Whe mai le angelu tina e mōmo atu o ia I Kanileia. Kanileia o le mele o lo iai tangata. Kanileia o le mea sa whai ele ngā luenga le li. Se whamanatu fo I nā mō I tātou. O tātou te umi le tunga mau. O tātou te umi le oti. O tātou te nofo I le maliu. O ia vave ona tātou o ane I Kanileia. O wao I nā tātou te loa ai le ke riso manu mā loa te tu. And it's a great metaphor for life. Do not dwell too long at the grave, but he will meet you in Galilee. Galilee is where people are, where the work needs to be done.
And it's a challenge to all of us that we should go where the work is. No fo pēr mo mafo fau I tau manga o le neva yaso, amu ia tātou, wa mūro tātou whalesa. Wa e seta tātou I lalo le neifale ie, whalongoina le, to ulo timu lefo vai atu o susuro tātou malu I nei. Tau ana tātou I le vai panoa lea. I le iloa ato toa le atua pe a file mu me uma. Pefo I lava ona le iloa ato toa le atua pe a vesi tele me a satani mana au. Fato atato I loa lava le atua ina ua whatau sunui. Le matau. Ma le file mu. Tangata fo I olo o tau tai matapala I nei teina. Pau nao I lātou te loa masi na fia le whinangalo le tua. I olo te talo I a whapeina le tātou nuku ma le tātou kalesia li neva yaso. Au ta ape ma tātou salalau I whaau mga ruenga. Ia ma I menu te leina. I le tātou nuku. E whaumatia e le li I le oti e whakabau. O so loia fo e ia o I mata marina. O la tātou whai I le nei sāminga I pese o sāmia o whapese.
se tau la mo